bwsa kainwi bwkhak chwng tabuk tinini pandani tei chini Koloi bosongni borom gwnang rai mwchang Soto Koloi. Bajol tongdi. Jagao mane je je employee ni. Tei tini nugwi mankha chini TTAADC Sakha Berai tei Tiprasa Hamkrai Bedekni Executive Member, borom gwnang Sir Komol Koloi, bo bahai boni karma jak bai khlaiwi buphang bwsa kai tongo. Mosomsani bagwi chapya bai tongo. Founder member, Koloi Youth Society founder member. Chwng oro nugwi mankha. Borom gwnang Suresh Koloi, Hari Koloi, Dhirendra Koloi. Borokni Kusumai buphang, tai bisi nangla, tai bisi nwi swk wngkha, tai bwthai si ma chanai. Raipura, borom gwnang Umakanta Koloi, tei Mongol Koloi buphang bwsa kailai tongo.